Es dab tsi? Es neb tsev mov nyob tom koj ntag. Kuv hais lub ib txwm thaum ub peb pheej nyob nyob na, yog lub no los? Yuav cas rog luaj li os. Yog peb los peb tseem xim xij dua tiag. Tshuav tais laus a. Tshuav tais laus. Tshuav mas tag pleb tshaj li thiab. Dab tsi? Noj mov los? Es cas koj noj mov koj tsis tuaj hu kuv no? Li. No yog neb tsev mov los? Tsev mov ces ua mov noj no. Koj puas tau tuaj nrog kuv nyob txiv zov me nyuam na? Thaij video xwb los? Puas tau tuaj nrog kuv nyob txiv zov me nyuam? Tsis tau paub li. Txiv hluas twb los rov qab pais los? Ua li nws los ua ntaub ntawv los? Noj tsi phaj ntxawm? Kuv yug mas, vim tias kuv tsis nyiam kuv rog rog no ne. Rog mas tsis zoo nkauj os. Rog tsis haib os. Rog yus lub cev yog hnyav. Koj zoo koj tuaj txog tid mas haj yam rog. Txhob ua kom rog rog. Ntxhais txam ko, txam ko. Es nej ho los ua tsev mov qhov no, lub tom no neb tsis ua tsev mov los? Tsev mov lub tom no, tab sis mas lob tsis kam rauv taws tom no. Ces lub no yog lub ua zaub ua mov xwb. Lub rauv taws xwb, lub qhov cub rauv taws xwb. Ho lub no ces lub nqa zaub nqa mov mus noj. Ho lub tom no ces mas yog lub pw. Nej mas, nej tseem muaj tshaj peb nyob tid thiab. Nej muaj ntau lub tsev, nej muaj ntau lub tsev nyob, ntau lub tsev ua noj ua haus dhau. Li no kuv hais kuv niam nej kav tsij nyob twj tim no thiaj tsis nyuaj siab. Saib twb yuav tos los tseem hais tias kom nyob twj ywm thiab no las. Vim tias nej muaj ob peb lub tsev ne, ho peb mas peb muaj ib lub xwb os. Ua mov noj los nyob ntawd, pw los nyob ntawd xwb. Cov tsev no mas nqa tau mus tim Meskas. Nqa puas tau? Nqa tau ces peb kuj nqa tau thiab las as. Nej nqa tau mus tiam sis mas nej tsis muaj av txawb. Tuaj ua li 10 xyoo ces lawm mas. Tsis muaj av txawb rau qhov tias teb chaws tid mas av kim thiab koj tau them se tas li na. Ces tsis muaj qhov av yog yus li na. Tej me khib nyiab no xwb koj kuv xiam dab tsi os. Teb chaws luag teb chaws mas zoo li. Mas nej mas nej loj tag nej tsis txawv deb tsis txawv txav qhov twg ntau li thiab yom. Tiam sis mas ua li kuv hais nej muab tha tshuaj heev dhau nej cov ntsej muag hluas ncuav dhau. Nej txhob tha tshuaj ntau heev cov tshuaj ua kom nej ntsej muag puas puas na. Es cov mus yuav cov ntaub nplaum tom tab laj nplaum lawv du du, du du tsis ua pob li. Ces mus muab nplaum es lawv, nplaum lawv, nplaum lawv ua yau cov niag ntsej muag no hle tawv tas ces me nkag lawv rau hauv. Es tseem yog tias nws mos mos ces tha me me lawm xwb. Tha thiab tha ntau ces koj muab lwm yam los ua ces nws phiv kiag ces ntsej muag puas phem phem heev lawm. Ces lawv no nej zoo los na ces nej cov niag no na ces nws dub dub hauv na, nws muaj nej qhov niag dub dub na, tho qhov dub dub tej teeg tej teeg dub dub lawm. Ua pob thiab ho cov. Ces lub no pog yau lub yog. Dab tsi ne uas pog neeb ne, pog neeb ho puas tuaj thiab na? Pog neeb tas tas laus tsiab peb caug no lawm, twb hu plig peb caug es xav coj me nyuam tag nrho tuaj tom no, tsis pub me nyuam hu plig tod li, pog yau tsis hu plig thiab ces coj cov me nyuam tuaj li ntawd na. Hlob tias hlob tsis zoo siab, hlob tias cas koj chim, cas koj coj me nyuam tuaj no tsis cia me nyuam hu plig tod. Paub a, coj tuaj coj tuaj xwb. Tsis mus hu plig los? Tsis mus hu plig, niam pog txiv yawg mus ces chim quaj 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 quaj. Thiab niam pog txiv yawg tias nws tsis nyiam niam pog txiv yawg kiag li, es nws noj nws rab diav tag ces nws mus rhais kiag lwm qhov. Kuv tsis nyiam niam pog txiv yawg yuav niag tub ua tsi. Yus niam xav mus cas. A, niam hlob, zoo tiag mas lawv tsis nyiam yus. Yog lawv tsis nyiam yus mas tseem muaj tham dua, tseem muaj tham dua, ho yog tias tsis muaj no yus tsis nyiam lawv li. Es tseem tsis muaj tham yus tsis nyiam lawv, yus noj yus rab diav tag muab ntxuav coj cia no ces phuj dhau lawm. Ua li kuv tseem niaj hnub dag peb noj mov tej thaum diav tsis txhua li, me nyuam yaus diav tsis txhua, nej tsis muab diav rau cov niam pog, cov niam pog chim ces hu nej mus hais rau kwv tij. Cov niam pog, koj hais na yom, ob vij lawv, ob vij thiab niag me nyuam ntxhais, qab zib nkawd muab diav ces nkawd muab pov tseg nkawd rov qab ntaus ib rab ces diav tsis txhua ces chim twb yog npau txhua mus hais li no yog ces ua tsis ib yam li. Nej tsis muab diav rau cov niam pog, nej mus hais rau kwv tij no. Tsis zoo thaum ib peb nyob. Tuaj mov no pab niam hlob Soob nkawd coj wb los noj. Hlob, saib nej tsev os. Nej nyob kev ua ze uas peb niag uas yus txoj mas, yus twb nyob nej lub lav Wisconsin thiab ne. Txuj Vam muab tsi na? Yog hlob lam nyob ib zaug hauv xwb os, Hmoob ces Hmoob ib yig nyob ib qho xwb os hlob. Ces nyob nyias ib qho xwb os. Nej tsis sib paub li tsuas tias paub ces paub lawv cov nyob tom Xeev Khuam me ntsis yawg Nom Yeej lawv xwb thiab. Yawg Nom Yeej lawv na, yawg Nom Yeej Thoj na. Txhob neej tsev lawm. Qhov tias txawv tas li thaum ib peb nyob. Tsis txawv tas. Txawv tas mas. Ces txawv tag nej ua tsev loj loj dav dav, thaum ib muaj hoob no thiab hoob nram no thiab nej lub xwb lauj. Ho tsis tau muaj cov no. Cov no mas tsoo dua ua. Mas tsoo ces mam npauj sab no. Kuv yeej xav tias kuv thab xav tsim dab tsi li os. Kuv tsis tsim li os. Tsim dab tsi na? Tsis no tsis yog yus qhov tsim os niam hlob. Tsis no ces yog yus cov nyab cov tub lawv tsim thiab cov ntxhais tsim xwb os. Ces tej no yog wb tsim tab sis mas kuv xav es tab kiag ib lub kom zoo tau kiag na, tab sis mas kav liam. Es yog no yus twb los ua me tub me nyuam xwb ne. Yus tej, yus twb me nyuam loj tag ces lawv twb txawj khwv rau lawv ces yus los nyob tsis nyuaj siab os zoo nej ko na. Los ces kuv tsis tsim lawm, kuv yuav mus caum kuv tej ntxhais tej vauv nyob xyoo puav, ho mus nrog tus nyob xyoo puav. Lub tub iav no yog lub puag thaum ib, tuaj nej lub nej tseem khaws tseem zoo no, kuv lub niag ces a lem tag. Sab dab muag ne, nco nws ne. Kuv lub ces tawg tag, me nyuam yaus muab ua tawg tag los kuv tseem cia saib. Los rov qab los pom yus tej khoom qub mas ntuj cas yus noj xaj mas ntau. Ntev tau es 10 xyoo los yog li os. Hais tsis twb tau ntev kawg no tiag. Hoob tom no no twb pw rau hoob no na. Hlob neb, ho tom ib hoob neb pw pw ne. Hoob neb pw ne, neb ho tsis pw lawm. Tsis zoo kawg mas. Ces dab tsi ne, hauv no ces neb ua theem qis zog ne puas yog? Ces hauv no nws yeej qis zog hauv ne yom. Zoo kawg, yus nyob yus tsev no thiaj tsis nyuaj siab os. Thiaj tsis nyuaj siab os, zoo li peb mas tsev, nyob luag tsev xwb os. Koj txawm yuav tau lub zoo kim kim los yeej nyob luag tsev ib yam thiab xwb os. Koj txawm them tag los qhov av koj nyob ntawd yeej them tsis tag li thiab os. Them tas li ib sim neej no. Ho lub no lub twg ho pw thiab no? Muas ho lub thaum ub muas lawv pw ne. Hli pw, ho phoj ntxawm nkawd pw lub no. Phoj ntxawm pw lub tim no. Ho lub no ces nyab thoob nkawd pw. Ces so ib ob peb plaub tsib, tsib hoob lawm yom. Ua nej no ces cav txawm tau hoob pw hoob nyob dua, kuv txiv lub loj dav dav tiam sis mas ho plaub hoob txaj xwb thiab. Ho tso khoom los plaub hoob xwb os. Tiag tiag mas tim ua, tim no tsis muaj ib hoob na. Ces ib co ces ho tawm los pw nraud lawm thiab no na. Lawv cov tub mas coob dua neb cov ne, neb cov nim xav tias ob tug tub na, es lawv hnub tawm tas nyob thoob los ua tau nkawd lub thiab lawm, neb yog txaj khoom. Tej thaum nkawd mas ntshe qhov twg los qhov khoob vaj khoob vaj. Nej yog nej cov tim no, nej cov no ib lub pes tsawg no? Ib xuv no yog 4 lab tawm ces ntshe hauv viaj ntau ntau na. Wb tsis muaj nyiaj wb yuav xuv niag tsis zoo. Nws muaj ib co zoo zoo mas zaum mas tsis zawj kiag li ntawd. Cov yam, tsis yog cov yam, yog cov no thiab tab sis mas nws zoo ib yam wb lub txaj hauv na. Cov no mas tsis zoo. Niam tais puas tuaj na? Los, ces los mas. Los. Pais mas. Tsis pom dab thoob, dab thoob pab tsi na? Tsis pom dab thoob, dab thoob pab tsi lawm? Ho dab xob ne? Ha? Ntxuav mas.